Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. PGR VGR along kachesong atum areng ahu keso atum chingrumsi pherangke amei ingni ponsi sorkar atum aphan kachiningri pon. Ram Terang Gravity PP Water Supply Scheme MLA Doctor Numal Momin arideng pen kangpu pon. Sildharampur pen Bampothar PS along BJP atum pen mei kangni pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. PGR VGR kachesong along areng ahu keso atum pen chelangsi Prodip Teron arong amekar Karlitang Borsing Timung ahem along pherangke amei kangni pon. Angtan pen kevang kepik acheso atum Karbi Anglong PGR VGR along aron re pen kedo thip atum aphan ke tharlevek nangji pu pen ajok pensi kedamtang 2025 Matijong achiklo Karbi arat atum thurpak pensi erset prungset pen chesong ponlo. Labangso kachesong ahut pen semi ongdung Karbi arat atum ke areng ahu keso si avi aphik ta bunanglo. Lapen inut abangphu abangke raikom saiki atum heli amu kepangjar ajok pensi labangso heli amu kero pensi apran sitame dam nangjuilo. Labangso aputhak sitame kedamtang arni sitame Guwahati arongsopi along Assam Govt atum pen tripartite talk sitame doponlo. Labangso kachingki chingvai along pen sitame ongdung asai ambu sitame cheparai ponlo. Lapen ke areng ahu keso atum aphan sitame sorkar atum pen kerap pajir ponji pu sitame labangso along sitame cheparai ponlo. Labangso kachesong pon along areng ahu keso dunvek atum sorkar atum pen pini arni ta thangnat kerap pon longlelang, labangke Dolo Sing Teron, Mukrang Terang, Pirthe Timung atum pen sitame ningduk chepaklang ponsi pherangke amei along ningje pon rintilo. Sorkar atum pen nangrapvek nangji pusi alanglitum pen ta chiningri ponlo. Lasi non alanglitum abangke kecho mo ave, kejun mo ave, lapen ke doctor along sitame si kechelang damji aphan mate check up kedamji aphan ta alanglitum kesung thektiklo. Lasi sorkar atum pen prapjin pen nangrapvek tha pusi kesung keboidet atum pen sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Lapen dolang nelitum det dilang, kaprek adolang seta nelitum hatum aphan abangke humri am thek, chihumri thekthelo, man nelitum abang kethom an dak chetongsi media athengno vang nangkok. Halaso ahut PGR VGR pu mate Karbi alongri mate emethang alongri kachinghon ajoine laso ahut kachesong akethe keding atum nangjapon mate halaso ahut nelitum ta emethang alongri joknei lapen emethang adim jokvan nangji aphan pura chesongdun amatsi halaso ahut bang akhei ilitum aphan nang-attack amatsi nelitum abangke ereng ahu sodetlo. Lasi halaso ahut akethe keding atum mate sorkar atum nangpu nelitum aphan la kis areng ahu keso atum aphan an abangke compensation pi pu alamthe alangtum nangchechakdet amatsi nelitum ajat seta halaso ahut pen pini anta nelitum chonghong bomlo. Ajat sitame sorkar atum abang lapen nelitum aphan nangkejapon kethe keding atum ta ajat ta khobor birta ta nangkorire lapen pini anta ehem ba lapu la nelitum korte atum ahem anta nanghumrire. Lasi amatsi nelitum chingvailo, mate chingvai nangkoklo. Ilitum media athengno damde, mate lapu social media pini pangdakde pulote ilitum aphan nangchini-etpo pu amatsi nelitum pherangke abitung aphan cho-akha nangkok. Abangke nelitum ahok lamlo keso halaso ahut nelitum aphan asapsap nangpilo he, neliphan abang 20,000 pilo, alangli Mukrang Terang aphan ta alanglitum si keso emergency abangke chelanglo he. Lapen pu la Pinthi Timung alangliphan akengphu si amu ajaklo. Anta alangtum chelanglo he, la pilo he asapsap ke. Labang lalo he. Amatsi non keso abangke neliphan abangke dak neli aphansi nangthengpet amatsi hedi, neli ar-e ari hedi, ajat akam ta neli klem un-edetlo. Lapen non ako mane higher treatment aphan chekuri nang pusi doctor atum nangpulo he. Lasi lahai aphan abang nelitum ta khoros avedetlo, halaso ahut asapsap khoros dan abang ta bang long cheram cherong lapen emethang akhi don pen chelanglo, ma non abangke un-edetlo. Lasi ako hala compensation pi pu sorkar atum nangchechakdet amatsi nelitum laso alam ako pinpur thu nangkok. Chonghong prong nang. Chonghong prong kalang ahok. Kardom, neli men Pinthi Timung. Nangli sitame, nangliphan abang heli amu si nangkero di? Kalang, heli amu si nangkero neliphan abangke. Nangliphan pi arni, nangliphan 23 arni si nangkerolo di? 23 arni la arni sampol phai thom alom si neliphan heli amu nangrolo. Pen non abang eson anta nangliphan keso lang-et pen nangli kengdam un ma dam un-e nang? Neli non ako abang dam un-e lang. Jo padap ta lapu lok si nangli te koson lo ante? Jo padap ta pusi la elong adim si do-ik verlo, chekrek un-e, dam un-e, jat un-e detlo. Ante nangliphan komatne kethe ding atum kabirta, ason nang birta vang ma vangve ante nangliphan? Non ako ke badu ta vang bang avelang. Kethe keding atum pusitame bang jok ta vang-ik-e lang, khobor bang ave, phone nangdo bang ta ave. Lason lason nang hem vang keso nanglang pusitame vang bang ave. Kethe keding atum nangchehumri ri. Humri ri di? Lapen aphan pi, tangka piponji, keso pachelang aphan sitame piponpo puke alanglitum pulo mati. Amat non nelitum abangke laso atangka asap bak nangpiponte pu ajat lo he. Ke nangli ke pudam pulote nangli kaidingpi ke nangcheng lapusi dokokpo di? Lapusi do-ikkokpo non ateng abangke. Amat lasi. Pine akamso kamsale nangpiponte pu ajat lo he. Kardom, neli men Amphurong Karbi. Neli Mukrang Terang achor lo. Amat Kopisi nangli bang lamthe chepaklang ma? Neli lamthe chepaklang abang le lapulo. Neli hem asor keso amat keso chelang imu avedetlo amat halaso ahut kachechak alam tangka masapso nangpiji pusi. Non ta ingsam ikri si nangpidap prang te, nangpidap prang non pu abang neli ta chiningri iklo. Amat non keso chelang ik nanglang, Guwahati chepon ik nanglang. Amat non ta chepon ik thekthedetlo. Te jo padap kecho kejun ke koson nang? Kecho kejun ta lapulo, bang mane mane atum nangjinsopo, mane sang nangthonchom, ha nangthonchom, lapulo jo. Kiri garland ke mana tangli tong nangli sitame, nangli ok jok vanve lapen pu nangli hem asor sitame sodet koson ante jo padap kecho, kecho ri garland bang ke nangli. Kiri garland ta long athai avedetlo, rong sita choram etlo, choram en choram laplo, chohang en chohang laplo, chohang ik thedetlo. Kachesong aparty along la neli sopo atum areng ahu kesodun khei kachinghon apharman along areng ahu kesodun abi abik, aphik kebudun, heli amu kechodun, lahai ajoine si neli ke pini ke nanglitum aphan nangchohang iklo. Amat nelitum non keso sorkar pen nangrapji, tangka asapso ta nangrapji pu do, nanglitum CM sir ta kachechak dokoklo. Amat neli sopo aphan ke keso kachelang jodap, nelitum ke barpi barso, keru kethai, nelitum ke methang ta kavedet ajoine chongdat ik nangkok amat lang ikver thekthe, amat lasi na non akeng ka keso kachelang damthu nanglang, penap arni masi nelitum ke kedamthu ik nai. Amat prapjin pen nanglitum non pini penap angbong nanglitum nangrap ik nangpo. CM sir aphan ta nangchiningri iklo. Lakhai 21 Borjan MAC constituency keparlopon angkang Hidipi ahavar Ram Terang arong, Khoyasing Tokbi, Kaching Teron lapen ke Burasing Rongphar arong along ko-an aningkan pen lone kejun alang aphan kesung chetongpon nangkoklo. Labangso alam aputhak semi MLA Dr. Numal Momin pen bor-iponsi PMKKKY scheme pen lapen ke labangso asai semi keklempon patangpon pamesi kedamtang Thari niphai 12 arni abangke MLA Dr. Numal Momin arideng pen kangpupon ajaimek pamanponlo. Labangso ajaimek along pen semi alohi aman pen MLA Dr. Numal Momin, Executive Engineer Bhim Barua, Contractor Moromi Marak, Bokajan Municipal Board a-Chairman Sardili Bey, rat asai klembangphu Mohen Tokbi, Waisong Terang lapen ke SGB lapen rong asar atum anta chetongdun. Jal Jeevan Mission mate chihek pen JJM abang maki nahok semi ketangsi ke-onglo. Laso along ke-ongdung Karbi arat atum abangke kopi koson pen lone JJM scheme pen keklempon alang junlonglelang pu kaningje abangke isi manghu memelo. Lasi non keklempon ketangte do-an sitame JJM scheme abang abangke Prime Minister Narendra Modi pensi puthot kepatangpon thuji aphan sai klemponpo lapen bor-ipon bomlo pusi MLA Dr. Numal Momin pen ningjepon. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Okay hai. ইয়াত আমি I gravity scheme এটা ইনগ্ৰেট কৰিলোঁ। কাৰ্বি ভাষাত লংচৰ বুলি কয় নেকি, সেইটো ওপৰৰ পৰা পানী আনি পেলাই জমা কৰি পেলাই চাফা কৰি পেলাই ৰাইজক খাবলৈ দিয়ে। চ' গতিকে 200 ফেমিলিজ এইটো টোটেল প্ৰজেক্ট আছে আৰু 140 family already connected, আজিৰ পৰা পানী পাই আছে। আৰু বাকী 40, 60 যিটো ফেমিলি বাকী আছে, সেইটোৰো এটা এষ্টিমেট কৰি পেলাই ইঞ্জিনিয়াৰ ডাঙৰীয়া মোৰ লগতে আছে, সেইটো বনাই সোনকালে সেই বাকী 60ঘৰ ৰৈ গৈছিলে, সেইটোকো আমি কানেকশ্যন দিম। আৰু এইটো এটা বৈশিষ্ট্য, the beauty of this scheme, যে 24 hours drinking water পাই থাকিব, খাবও পাৰিব, গাও ধুব পাৰিব, চব হ'ব। ন' কেমিকেল। আৰু খুব ধুনীয়া এটা নেচাৰেল যিটো প্ৰচেছত এই বস্তুটো আমি পাইছোঁ। আমাৰ পাহাৰ থকাৰ কাৰণে এইটো ভাল হৈছে। পাহাৰ বুলি Mahamaya MAC constituency keparlo aphan angkang Sil Dharampur lapen ke Bampothar PS along sitame BJP atum pen mei kangni pon. Laso amei along sitame alohi aman pen EM Lunsing Teron, Mahamaya VDC a chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board a chairman Jemching Teron, Mahamaya Mondol Committee ameiphu Mongol Sing Phangcho lapen ke Mahamaya constituency angkang along BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Labangso PS along pen sitame kaprek prek a party pen bang ingkoi atum BJP along chepokdun. Bharat माता की, भारत माता की, वंदे, वंदे, वंदे। Choklo. Non kevangji MLA kilik ahut pen sitame BJP party aphan ke-ongdung avote pen chephai pon thekji aphansi labangso amei along sitame chethan chimum pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Juthai johar. আজি আমি মহামায়াৰ বিভিন্ন মানে বুথ পৰ্যায়ত আমি এনেকুৱা সভা আমি পাতিছোঁ, কিন্তু আজি এই আমাৰ বাছাৰংফাৰ গাঁৱত যেনেকা সভাত উপস্থিত যিটো আমি ছবি পাইছোঁ, সেই ছবিৰ পৰা আমি দেখা পাইছোঁ আগন্তুক যিটো আমাৰ বিধানসভা নিৰ্বাচন হ'ব, এই নিৰ্বাচনত মই প্ৰত্যেক সভাতে আমাৰ ঘোষণা কৰি আহিছে যে যোনটো বুথত পলিং ষ্টেচনত আটাইতকৈ ভোট বেছি পাব, তাত 1 লাখ টকা মোৰ ফালৰ পৰা দিম বুলি মই ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু আজি এই সভাত দেখা পাইছোঁ, ছবিটো দেখা পাই পেলাই মানে ইয়াত 1 লাখ টকা আনিবই লাগিব, আনিবই আনিব, হয়নে নহয়? আনিব লাগিব। কিয়? মহামায়া সমষ্টি ইয়াতেই মণ্ডলৰ সভাপতি আছে, দলৰ মেইন মুৰব্বী, MACতকৈ ডাঙৰটো আমাৰ মংগল সিং ফাংচু, মহামায়া সমষ্টি দলৰ, হয়নে নহয়? Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si tumi thangmi kardom.